Håfa adai, guåhu si Teresa Taitano, no, mafana'na'an yu' Ewi. Ewi Taitano. Ya guåhu på'go para bai hu interview hao este put este i project Beterånu. Okay. Håyi na'ån-mu, ngai'an na mafañågu hao yan kuåntos åños hao? Na'ån-hu si Joseph Lujan, esta ti hu tungo' i fino' CHamoru. I'm 72 years old. I was born on April 13, '49. Amånu na dumångkolo hao? Giya Dededo. Månu guatu? Guam. Månu guatu giya Dededo sa' meggai na lugåt. It's about giya Ladera store, right across from Ladera store. Oh, pues gi village, no? I sengsong? Yeah. Hagas village ni. Yeah. Back then, ayu na tiempo no, tåya' ti un tungo' gi village. I don't care whether you're young or old, we all know everybody. Todu un tungo'. Lao på'go, ti hu tungo' todu, no. Yeah, sa' diferentes taotao manhålom ya mañåsaga. Yeah, todu, yeah. Ti hu tungo', no? Esta no, ti parehu yan estaba na, anggen håfa bidå-mu, achokka' eskuela, åntes di un fåtto gi gima'-mu, esta ma tungo' gi familia na guaha bidå-mu. Pues mafañågu hao gi sengsong? Månu guatu na mafañågu hao? Dededo no, eyi hagas hospital giya Tamuning no. Maleffa håfa ayu na hospital, eyi hagas Guam Memorial estaba ni. Yeah. Eyi hulo' gi Beca? Åhe', ti Beca no. Nuebu ayu na hospital no. Sa' guihi na tiempo na mafañågu, eyi hagas hospital giya Tamuning no. Taiguihi ni gaige Guma' Yu'os na bånda? Fi'on i GOP estaba ni. GPO? GPO estaba, yeah. Oh, pues. There in that area, there somewhere. Åntes di ma håtsa There was an old hospital there back then. Yeah. It's a good thing I remember that. So, you know, when you're a baby, you don't remember nothing. No. Pues, but what's the, ayugue' masångan ni. Håyi mañaina-mu, si nanå-mu yan si tatå-mu, håfa che'cho'-ñiha? Si nanå-hu no si Frisina Salas, maestra, principal, counselor. Si tatå-hu si David Lujan, policeman, retired policeman, no bodyguard, Bordallo, pues mana'superintendent para i correction. Esta si nanå-hu yan tatå-hu ti malago' ma retire, pues sigi ha' macho'cho' ni, you know. Para u na'siguru na i nisisita mana'guaha todu ni, you know, as much as possible, you know. Taiguihi ha', ya ayugue' na esta hu na'maolek sa' todu i bida-ña ni maolek no. Esta hu fabodesi ya hu påsi tåtte todu. Yeah. Kao ginen militåt si tatå-mu pat åhe'? Tåya' si tatå-hu ginen militåt no. I che'lu-ña siha ginen manmilitåt no. Si Nåsiu, si Bong, si Benjamin, si Nåsiu no, annai estaba gi advanced training giya Fort Hood. I bisinu na barracks na gaige si Nåsiu guiya no first sergeant guiya, annai hu hungok no, i iyo-ña voice ni, lokkue' na si tatå-hu. Ilek-hu todu si tatå-hu, todu siña mågi ya si Checo. Yan hu atan gi un bånda gi barracks. Hu ripåra na si che'lun tatå-hu si Nåsiu. Ilek-hu Santa Maria, San Jose. Esta ta na'gof maolek hit på'go sa' no, manggaige parientes, familia. Pues, nu håyi siha mañe'lu-mu? Si David Franklin, guiya mås åmko', gaige Washington, Spanaway na sumåsaga på'go, ginen militåt ayu. Pues ha tattiyi yu' lågu gi, annai mo'na militåt, ha tattiyi yu' lågu pa Texas, pa Washington. Iyo-ku second tour ha tattiyi yu' pa Washington, pues hu sangåni ilek-hu na po'lo bai hånao pa Guam, bai hu bira tåtte. Pues sumåga Washington, you know. Annai humuyong yu' nu gi militåt gi 76, nu ma cut down todu i League unit siha, ya hagas yu' gi Rangers nai. Ya annai ma cut down todu i League force nu, pues ma chule' iyo-ku nu MOS, i ofision-ku gi militåt ni combat intelligence, ma nå'i yu' about 400 extra a month, ni extra pay a month, put eyi che'cho'-hu gi militåt, annai ma chule' yu' ilek-hu båsta. Ya nu, pues nu, guaha un Command Sergeant Major på'go nu, mas from Vietnam, ya he was keeping track of me when I was over there in Washington, ya annai humuyong yu' militåt nu, ya ilek-ña nu, Sarge, work, facho'cho' guini huyong gi McNeil Island, i federal prison estaba Washington nai. Ta manhuchong på'go. Ilek-hu, no, I don't wanna work in, ilek-ña, just try because we need your qualities over here nai. Pues ilek-hu, po'lo bai chagi annai, pues humånao yu' ma interview todu. Ma konne' yu' guihi na diha. Ma blood test yu' todu, pues esta gai tiempo guihi nu guaha 20 na Chamoru manmaprepresu guihi. Ya lameggai eyi hu tungo' i chaidåt-hu siha nai. Pues annai ma li'e' yu' nu, ilek-ña, anggen håfa na ayudu nisisita, ilek-hu, åhe', si anggen håfa na ayudu nisisita nu che'cho'-ña este federal. Åhe', ti che'cho'-miyu ni presu. Sa' nu esta manmaprepresu hamyo pues guaha baba bidan-miyu nai. Pues mungnga sa' para bai na'påra siha i baba nu, ilek-hu ta agradesi todu i, pues hu chule' che'cho', pues annai gai tiempo nu ma na'oversee yu' ni eyi para bai hu para guåhu para bai hu oversee este na club, i Islanders Club, para i presu siha nai. Ya what it consists of i anggen håfa na activity, guaha todu ki sanhiyong lokkue' nu manhålom ya hu konne' hålom ya hu na'siguru na mankombeni todu nai, åntes di fanhålom nai. Ya hu sangåni todu ni regulasion, ya guaha na håfa nai. Nu manmadulak ha' nu ti siña manhålom. Pues hu sangåni i presu lokkue' ilek-hu taiguini este nai. Anggen håfa activity, para bai hu support hamyo nai. Lao guaha na håfa nai iyon-miyu violation, pumåra este na activity. Sa' pumåra yu', you know. That's the bottom line. Tåya' nu, tåya' ei nu, put fabot nu, ei nu, dispensa, nu, ai. Guaha na guaha ni lachi giya hamyo, en tingo' ha' dipotsi håfa guaha ni lachi guini i regulasion nai. Ma lista todu påpa' ya guaha na guaha ti en tattiyi guihi nai. Pues pumåra yu'. Esta ti bai hu support este na club. Pues desde ayu nu, maolek ha' todu i club. Pues annai gi 76, macho'cho' guihi nai guaha na humuyong militåt, 76 asta 92, 76 asta 92, na pumåra ya hu bira mågi. Pues annai måtto mågi, i warden gi correction si Crisostomo. Ångu, kao ti mana'tungo' ni guåhu, ni ti hu tungo' gui'. Ha sodda' yu' ya ilek-ña, hu nisisita hao gi correction lai, no. Ilek-hu, lami no, bai mayuda gi, ilek-hu manhålom application para i truant officer or whatever, no, gi kotte no, court martial, whatever. Martial. Ilek-hu, ilek-ña put fabot, ilek-hu, pues månu, ma interview yu', ma konne' yu', pues ma konne' yu' as PO2, pues macho'cho', pues ilek-hu taiguini este, anggen håfa nai guini hålom no, bai in che'gue nai. Na'tutungo' hit, ya ta fana'komprende nai. Mungnga nai para in che'gue sa' put ilek-miyu no, Para minaolek todu åhe'. Na'tungo' ya that way bai sangåni lokkue' kao hunggan kumbineña, nai. Na hunggan para minaolek todu, nai. Åhe' ti para minaolek-miyu. Sa' nu hunggan Republican yu' lao komu guaha ya-hu gi Democrat nu para u hålom, nai. Mås ya-hu ki este na Republican, pues siempre hu bota i Democrat nai, ayu nai boy. Sa' i taotao ni tumungo' i che'cho', nai, siña cho'gue i che'cho', sigi nai para bai hu bota nai. Parehu yan este hålom. Ti pulitika guini, eyi guini para bai hu ekungok i taotao ni tumungo' i che'cho', ya tumungo' kumuentos, ya siña nu mankumbisión, anggen ti siña kumbisión, pues håfa bali-ña, no? You know? Sigi manpalåpa' guini hålom lao ti mana'komprende sa' ti mankumbisión, you know? Pues eyi lokkue' hunggan nai nu guåhu na klåsen taotao sa' desde militåt yu' taiguenao yu', eyi na dos biåhi yu' håfa Vietnam, ya eyi na susuette yu' nai. Sa' komu ta cho'gue håfa dipotsi para ta cho'gue nai, mås maolek yan sammok, lao komu para un chule' i mås libiånu na chålan, guaha siempre na lachi chalån-mu. Piot yanggen ti ma atendi areglamentu. Piot yan ti un tattiyi i dipotsi para un cho'gue. Siempre guaha nai. Pues håyi gi håfa para un deny ha' på'go na ti un cho'gue. Ya achokka' un tungo' na dipotsi para un cho'gue, ti un cho'gue. You know? Ya, anyway, nai, maolek yu', ma basic yu', ma advanced training yu' gi infantry nu Fort Ord, California. Pues månu para airborne school. Pues månu para Ranger School. Pues ilek-hu bai hånao para Vietnam, ilek-ña ti siña sa' nu gaige che'lu-mu åmko' Vietnam. Ilek-hu pues månu para este siha na training, ya på'go ti siña månu para Vietnam. Eyu na månu para i training para bai hu na'listo yu', ya bai hu prepara todu. På'go nai prepara todu, ti siña manhånao. Pues ilek-ña, instead un tulaika ya un re-enlist nai ya un na'RA, pues maila' nai ya bai re-enlist ya bai RA ga'chong, you know. Sa' ti månu para este na training para ta fankombetsion. Hu chule' todu este na training sa' kosa bai hånao para Vietnam para bai hu fanayuda Vietnam. Åhe' ti bai hu kombetsion yan hamyo. Ya para un sangåni na ti siña månu nu. Ilek-hu guaha rason nai na hu chule' este siha na training ga'chong, you know. Pues månu para Vietnam gi fine'nana biåhi pues månu para Special Forces gi pues, guaha gi nu notice ilek-ña ha nisisita patrol leader para 75th Rangers gi attached to 199 gi Long Beng. Ilek-hu maila' ya hu chule', no. Sa' nu Special Forces nai, then they deal with a lot of Vietnamese ARVNs. Ya guaha na malago' nu siha na taotao ma cho'gue che'cho', guaha na ti manmalago'. Ya ti på'go nu, taiguenao nai. Pues ilek-hu basta di bai hånao nu. Ya chagi este otro nu i Rangers nai. Pues månu, ma konne', måtto ma konne', pues annai ma konne' i Rangers nu. Kuåttro na taotao, we go out, they give us a mission to go out, whatever that mission is, nai. There's only four of you. Tåya' nu, åhe' ti infantry, åhe' ti battalion, only four of you go out and look para un espia i Viet Cong o NVA. So, anggen just eyi kuåttro hamyo nai, debi di un tungo' i che'cho'-mu nai. Debi di un tungo' håfa bidådå-mu. Sa' tåya' otro ni para un ayuda giya. Hamyo ha'. Para un ålok, hek, sa' maleffa yu' ni paki-hu, na'påla nu na babalias ga'chong. You know? Pues maolek todu nu, todu iyon-måmi mission ilek-ña Rangers lead the way nai. Sa' we're the listening eyes and ears for 199th Infantry Brigade nai. They send us out there. There's something out there. So for them to know what's out there nai, and who's out there nai, they have to send us. We go out there and sneak out there, and we've been, sigi mankahat gi huyong, bai in kiespia håyi siha manggaige, ya bai in identifika nu håyi nu, kuånto siha, håfa siha paki-ña, mana'månu todu. Pues ayu siha na information nai in nå'i tåtte, pues siha på'go nu dumienteni nu gof håfa para ma cho'gue, gof para ma, hånao ma, na huyong infantry ya ma wipe out or whatever nai, lao esta hu cho'gue che'cho'-hu nai. Pues humånao para iyo-ku pick-up ya ma lifa. Lao ayugue' che'cho' Vietnam nai. Ya hunggan peligro guihi na tiempo nu hoben yu' nai. Ti hu tungo' håfa nai peligro. Ayu ilek-ña este un cho'gue este pues, ayugue' bai cho'gue sa' ayugue' ma iyo-ku nu mafa'nå'gue-ku nai. I para bai ekungok ya bai cho'gue nu håfa dipotsi ma tåtågo' nai. Pues ayugue' nu, ayugue' hu chocho'gue nai, pues anai munhåyan yu' guihi nu, manhånao para Texas, maleffa, na Fort gi Texas. Ya mechanized guihi na base ayu. Pues para bai organize Ranger Company and a mechanized division, you know. Pues, you know, the objective this is the leaders, nai, they be looking out for whatever mission and the mechanized can't go out there, the infantry can go out there. I don't care what kind of technology you got. You always need human being out there to be able to tell you what's going on, to be able to verify of what is happening out there, you know, and to give you all that information. Pues ayu buente na ma organize Ranger, pues in organize Ranger guihi, pues ayugue' på'go nu i Alpha Rangers. Pues now they're the 1st Ranger Battalion. Pues manma relocate para Savannah, Georgia. Pues ya anai munhåyan yu' iyo-ku second tour nu Vietnam, manhånao para Fort Lewis. Para bai organize otro Ranger Company guihi. Pues in organize i otro Ranger Company. Pues they are now the 2nd Ranger Battalion, and they're still in Fort Lewis, Washington, you know. I say something, and, you know, and sometimes right now, the situation I'm in right now, I'm very, limited gi håfa siña hu cho'gue nai sa' put i iyo-ku physical, medical disability siha nai, you know. Yan i sahnge i manåmko' ni meggai iyo-mu benefits siha ni, i iyo-mu hearing, i iyo-mu eyesight, i pura eye, that's all your benefits yanggen åmko' nai. Ya there's nothing you can do about it. But you have to endure it and deal with it, you know? Deal with it. But don't cry about it. Just deal with what you got and make the best of everything, you know? And that's what I'm enduring right now, you know? Ayu para bai hu suffer todu para bai hu cho'gue ayu håfa siña hu cho'gue nai, mungnga ayu para bai hu cho'gue ya, ayu estaba ya, hu tungo' na ti parehu estaba yan på'go. Estaba hu gogope, på'go hu tototpe, you know. Pues that's all, I have to deal with all that, nai, you know. But again, i amot-ña, no, i para un mesngon na taotao nai. Mesngon. Debi di un mesngon, debi di un tungo' håfa un chocho'gue. Yan ayu anggen håfa nu para un sångan nai, mungnga mandagi nai. Sångan, dipotsi, yanggen lachi nai nu bidå-mu nai, pues fåna' nai, hunggan nu dispensa yu' lao guaha lachi bidå-hu nai. You know, fama'taotao nai, mungnga mama'ayi punidera, ni guaha na håfa ta kådda', ta kånno' nai. Sa' ti mamakånno' kada, you know. Dispensa yu' nu, ai, ayu. No, lao maila' på'go sa', pues, unu ha' che'lu-mu nu mumilitåt? Ai, nu. I mås åmko'. Okay. Pues, håyi ta'lo? Pues, guåhu segundo. Pues, i otro che'lu si John, retired ayu gi Public Works, gi supply. Pues, i muna'kuåttro, si Anthony Raymond, måtai ayu lao esta retired ayu gi Public Works as gi plumbing, gi siña waterworks. Umeskuela ayu gi SRF, pues annai mahuchom SRF, Ma konne' gi Public Works, pues ma retire Public Works, pues måtai yu' ayugue' mås hoben na gi lalåhi nai, måtai nai. Pues si che'lu palao'an nai mås hoben ya unu che'lu palao'an nai. Si Mili Masaguan si John Bamba gi Anais nai. Pues ayugue' ha tattiyi si nanå-hu gi maestra, principal nai, counselor. Pues måtai, brain aneurysm. Mili na, nu, Mili che'lu-mu? Yeah, si Mildred nai, Mili. Hu tungo' gui'. Yeah, nu, malåte' na baby. Ya anggen håfa ilek-ña nu magåhet nai, ti ha fabricate håfa nai. Eyi, she says what has to be said nai, what has to be done and stuff like that. Ya anggen kumuentos eyi un tungo' håfa ilek-ña klåru nai. Eyi maolek communicate in English nai. She knows how to be able, just like everybody else, you're supposed to know how to communicate with people, or else nothing's gonna get done. If you cannot communicate with them nai, you don't know what's going on. You don't understand the communicator. So everybody is gonna play a dummy for a while till somebody comes up and say something that siña ma komprende, you know. Pues måtai che'lu palao'an, pues hami ha' på'go ni tres ni manåmko' na lalåhi nu tetehnan ni ti manaigue si nanå-hu, i dos hoben ti manaigue, you know. Pues kuåttro na lalåhi yan un palao'an. Håfa taimanu na humålom hao gi militåt, ya håfa na råmas? Ma draft yu' gi militåt, ya gi army, ma draft yu' gi army. Ngai'an? Gi 67, ya håfa ta cho'gue gi ma draft yu' nu debi di un hånao nai, ti si Muhammad Ali yu', you know. Sa' si Muhammad Ali mamagåntes, ti mamagåntes yu', you know. Pues håfa siha eksperiensia-mu gi tinituhon i setbisio-mu? Håfa na klåsen training un risibi? Todu nu i Rangers nai is one of the elite units nai. Ya you have to be very flexible. Debi di un tungo' todu håfa guaguaha. Debi di un tungo' che'cho'-mu, tungo' chumo'gue, tungo' malågu, tungo' mattok. Ti siña un depende gi håyi siha, sa' hågu ha', kuåttro hamyo, didide' hamyo. Pues håyi gi para un espia na hamyo ni kuåttro. Ya todu anggen håfa para en che'gue, manggaige hamyo ni debi di un planean maolek todu, ya todu tumungo' håfa i planean-miyu. Anggen håfa guaha, debi di ma tungo' håfa para un cho'gue, you know. Anggen manhånao guini ya para ma packet, ta na'despatta, pues i uttimo na rendezvous point nai, ayugue' na ta fana'asodda', anggen ti mana'asodda' guihi, pues i otro-ña na rendezvous point, pues anggen ti mana'asodda' guihi ta'lo nai, pues i friendly area, estague' friendly area, make it to that on your own. Find your way over there, you know. That's the only way. Pues eyi i winter survival, manhånao pa Alaska para 5 weeks, yan i heater ni håfa, ya para ayugue' ma ågang winter survival, ya puru nu 40 degrees below zero. Tåya' ti manengheng nu, todu manmanengheng. Pues manhånao pa Panama para jungle expert training. Pues puru ham training eyi in reference to håfa nu che'cho'-mu nai nu dipotsi nu ni sa' ranger hao ya, you know, na ranger lead the way, and ranger, you will lead the way. And you will try and accumulate all that information that you gathered out there, that you seen out there nai, yan nå'i siha tåtte nai, ya siha på'go ma dipente håfa para ma cho'gue nai, eyi na information nai, i ta nånå'i. Ngai'an na humånao hao para Vietnam? Amånu guatu giya Vietnam? Gi 60, 69, humånao para Vietnam. Special Forces yu' na training, pues påpa' gi 75th Rangers gin 199 Long Binh. Pues, annai estaba gi Rangers nu, tåya' tinanå'gue, depende gi håfa iyon-måmi mission, sa' iyon-måmi mission fin English dictates where we going. So, put i ma station Long Binh, ti para un såga Long Binh. Todu that Vietnam, wherever they need you, they want you, humånao para ayu. So, tåya' ti hu na'gue nu Long Binh, tåya' ti hu kahatgue giya Long Binh, you know. Pues i iyo-ku second tour, humånao tåtte gi 71. Pues guihi na tiempo ma diskukuti i peace treaty. Pues annai måtto Vietnam ilek-ña Sarge, they discussing the peace. Ilek-ña, "You have to go home." Ilek-hu, "You mean to tell me I came all the way over here so that I can go back home ta'lo?" Ilek-hu, "You guys are gonna have to make more sense than that," nai, sa' nu, ti humånao todu mågi guini para bai hu just to go home. Ilek-hu, "Find me a job." Pues i 615 Military Police giya Long Binh ha konne' yu', pues, ni håfa tiningo'-hu put military police, lao bai sangåni put Ranger, bai sangåni put Special Forces. Pues ma konne' gi military police, mana'desk sergeant yu', pues ayu Long Binh Jail. Kao guaha un hungok gi Long Binh Jail, LBJ, Long Binh Jail. Todu ayu tumungo' ayu ginen Vietnam siha. Sa' yanggen håfa bidå-mu, mana'o guatu gi. Pues desde ayu, mana'o lågu America, somewhere in America to further your disciplinary action. Pues we rotate, mana'desk sergeant yu', pues mana'in charge yu' gi stockade. Pues i stockade, nu, yanggen håfa nai nu, kulan guaha ma aguaguat nai. Desde ma, pues, sigi ma aguaguat, like, okay. Pues guaha container, Conex, gi semnak, dikike' na container, 6 by 6 na container. Pues hu pega hålom gi for 2 oras. Ya ma tulaika, kostumbre-ña ni minaipe-ña. Guaha na humuyong, like, "Please, I wanna go out." Like, "Please, you wanna go out?" Like, "I'll take you out," nai. Lao, este un tulaika i kostumbre-mu, sa' ti kombueni nai. Siña buente guaha lachi bidå-mu nai, lao ti para un sigi nai, para un sigi mulachi. Este un na'påra nu nai. At least komu gaige yu' guini, gaige yu' guini nai. Un na'påra nu na i nilachi siha nai tiningo' babarehas nai. O bai hu bira hålom ta'lo gi container nai. Esta ki o'son yu'. Ai ti o'son yu'. Esta ki guåhu o'son. Ni esta bai hu na'maolek esta. Pues ayu, that's i iyo-ku second tour ayu, pues in hichom Long Binh, sa' nu para u manå'i RVANs, that's part of the agreement that they were discussing. So manhånao para Saigon, gi 720th MP, ilek-hu Santa Maria, sa' MP ta'lo. Pues, ti lå'yi ya-hu, pues guaha cho'cho' ta'lo ma sangåni ilek-ña, they need bodyguard para este VIP siha giya Canto. Ilek-hu, I can, guse'ña bai bodyguard ga'chong. Pues manhånao para Canto para bodyguard, desde bidådå-hu siha i manimpottånte siha na taotao guihi nai, pero håfa nu hu tattitiyi nai bai na'siguru na mansåfu todu nai. Lao meggaiña na man-break. Ya ayu para bai hu haggan nai esta nu, o'son nai ilek-hu. No, ti lå'yi este ya-hu, no. Pues guaha nu humuyong na nisisita nu platoon sergeant para i door gunners gi First Cav gunship giya Canto. Pues ilek-hu nangga yu' chule' fan ayu. Pues humånao yu' chule' ma interview todu. Okay, we'll take you. Like, you've been, hågu para in charge todu ni este siha na taotao gi door gunners guini. Ya siguru na ma tungo' håfa para u machocho'gue. Yan ma tungo' na yanggen este na flight na debi di fanggaige. Yan håfa siha nu. Pues ilek-hu, okay. Pues ayu bidå-hu gi, okay. Pues fine'nana guåhu hu pepega gi para guåhu door garner-ña. Sa' nu, you need, nisisita nu so many hundred hours of combat flights to get your combat air medal. So I went for that air medal, eh? I went on that combat flights, and after I put in so many hours and got my combat flights, then I backed off and I made sure that I, na guaha siha nu manhåhalom para door gunners, nai, lao esta nu, esta sacrificio sa', you know, I wanted to get that combat air medal. I wanted to, you know, what I wanted to do is to see how far of the, kuånto siña hu sungon nai, of the manu, minegge' siña hu chule' ya hu komprende ya hu cho'gue nai. Ayugue' iyo-ku nu intention todu i tiempo nai, desde annai hoben nu, bai hu chule' bai hu li'e' how far I can go, how much I can take nai. It's a challenge to me, not to nobody. Para guåhu nai. Pues anggen ti ya-mu nu, pues problemå-mu nu, ai ti problemå-hu. Sa' i problemå-hu, bai hu li'e' iyo-ku limitation nai. That's my problem there. So I did, todu cho'gue håfa dipotsi malago' bai hu cho'gue nai. Pues satisfecho nai. Pues esta på'go nai nu, ayugue' på'go nai siña hu sangåni hao na åmko' hao esta si na'påra. Settle down hao på'go, you know. Pues meggai esta un sångan nu i håfa dipotsi che'cho'-mu gi gera. Ayu i inespipiha dipotsi i para u fanmasolda'. Ya en sedda'. Ya komu en sedda' nai, pues en sangåni tåtte na estague' siha nai. Todu i tiempo yanggen håfa nu ma li'e' guaha na sophisticated equipment ni taiguihi sensor nai. Ma sense na something is there, but they don't know who, they don't know what. Pues ayugue' fi iyo-ku bai hu sangåni hao who and what nai. Bai hu check nai, bai hu solda', bai hu sangåni hao who and what nai is there. Kao siña un sangåni ham håfa bidådå-mu kada diha? Ayu i diåriu håfa nu. På'go tiempo, especially my condition på'go. No, gi durånte ni setbisio-mu. Håfa bidådå-hu? Eyu i håf ti manu manmuno', håf ti manu para un puno', håfa para un cho'gue yanggen madudulak hao, håfa para un cho'gue yanggen un encounter nu problema. Debi di un listo siha todu iyo-mu ammunition siha, todu iyo-mu supply siha nu limited nai sa' nu backpack ha', ya ayu i humnat ha' gi iyo-mu backpack. Ya ti siña un kåtga mås sa' nu meggai para un na'nå'gue, guaha na ayu i maolek hulo' gi sabåna, guaha na gi halom rice paddy na mahånao, ya todu siha para un kakåtga gi difekto ayu nai, ya para un na'libiånu as much as possible nai. Mungnga nai ti, lao not, mungnga nai ti para un dipende nai para un libiånu. Sa' makkat che'cho'-mu, ya hunggan siempre makkat todu nai. Lao mungnga muna'makkat, mås makkat put i kosas ni un kakåtga siha nai, you know. Anggen siña un lå'la' gi para un boka gi un diha nai, then, pues, limit i iyo-mu nu ration, i iyo-mu ration nu. Ya un boka once a day nai, you know. Ayu para un lå'la' nai, you know. Esta ki munhåyan iyo-mu mission, ayu måtto tåtte gi base camp, ya ayugue' na un fåla' todu håfa para un kånno' nu, ya un enjoy hao sa' ti åpmam siempre humånao ta'lo ayu, you know. Dispensa, ayu, desde annai crash yu' motorcycle ayu påpa' yu' kumuentos. Maolek sa' estaba ti siña kumuentos. På'go sa' påpa' yu'. Sa' annai estaba gi corrections, ilek-hu nu, åhe', ti bai hu ekungok hamyo nai. Ilek-hu este na meeting nai, este na briefing nai, para en ekungok yu'. Åhe', ti bai ekungok sa' ti hu tåya' ni håfa tiningo'-miyu. Pues håfa na bai ekungok hamyo ni tåya' tiningo'-miyu. Guåhu nai esta ginen este yu' nai. Lågu Amerika, humånao para Federal Academy, that's 3 weeks gi academy yu'. Yanggen ti hu fa'tinas i academy nai, you're out. You don't go back to the facility. You go home. Instead un ma graduate nai para un såga gi federåt nai. Pues guåhu, umeskuela gi federåt nai. Pues macho'cho' gi federåt, pues macho'cho' lokkue' gi state nai. Pues hu tungo' todu este put presu. Ya este ha tiningo'-ña i presu para u fanmandagi, para u fanmanimpress nai. Ya guåhu ti siña un dagi, ti siña un presu nai. Sa' komu un dagi nai un na'bubuet, yanggen un na'bubuet nai, siempre mås ti ya-mu hit. Ni un bisågo siempre ti ya-mu, you know. Ai. Dispensa yu', like. Oh, ti problema. Håfa i mås makkat na eksperiensia-mu gi militåt durånten i tiempo-mu giya Vietnam? Tai, i mås makkat ayu, yanggen tåya' iyon-måmi mission, ayu manhaggan ham nai gi iyon-måmi base camp nai, tåya' håfa un cho'gue, no, ayu i mås makkat. Ti ya-hu ayu i maggan, ayu ya-hu ayu todu i tiempo guaha siha bai chocho'gue. You know, ayu production malago'. Any unproductive, no. Ti ya-mu ayu idle. It doesn't, you don't accomplish nothing there, you know. Puru any non-productive, no. Ti bunitu nai, ti kombueni, no. Ayu ginen håfa un chocho'gue, make sure something constructive. Ya un na'babali siha bidådå-mu, you know. Ya un lili'e' siha håfa bidådå-mu. That way, at the end of the day, siña un atan, tåtte ilek-ña, hu cho'gue este, hu cho'gue este. Kinu uttimo ni diha ya un atan, håfa ayu bidå-hu. Tåya'. Pues ti maolek nai ayu. Kao guaha na triste? Hunggan. No. Håfa kumekeilek-mu put kao guaha na triste? Håfa nu, annai gaige hao nai guatu gi Vietnam, ayu håfa na triste na klåsen eksperiensia? Siña maseha håfa. No, be more specific, you know, gi triste nai. Ayu gi kuestion, ayu håfa na triste. Håfa nai, håfa nai kumekeilek-mu put nai na triste? Siña ayu i håfa lini'e'-mu. Håfa nu. Oh. Håfa gi entre i taiguihi mission, no, ayu. Ayu hu li'e' siha manmåtai nai. Ya ayu yanggen hu li'e' siha ayu manmåtai nai. Guåhu på'go nai, iyo-ku unit nai, kuåttro ham gi, pues manhånao ham bai in full force yan infantry. Ya hami på'go nu mulilit i pasådu para humånao guatu nai. Humånao manggaige. Ya i infantry iyon-måmi support nai. Pues yanggen manggera ham giya todu manmamakke siha todu siha nai. Meggai siha manmamåtai, måtai gi fi'on-mu todu nai. Mapaki, guaha i booby trap, ha gacha' i booby trap ya diniskuattisa todu nai. Pues hu li'e' nu siha nai, ha na'båba siente-ku nai ya. Eyu siha nu hu lili'e' nu siha yanggen manhahami yan este kantidå. Ya dipotsi yanggen mås kantidå, mås såfu hao. Lao guåhu, eyi didide' ham, eyi para guåhu, mås såfu enao didide' kinu enao meggai. Sa' an didide' mås siña hamyo manakomprende. Mås siña todu ha' tumungo' håfa dipotsi para ma cho'gue. Anggen enao mås di kuåttro sais nai. Oh, maleffa yu'. Oh, I didn't hear you. Puru eskusa. Ya ni ngai'an na hokkok eskusa. Ya trabiha ya manggegera hao. Ya para un faleffa, pi'ot ya para un sangåni na maleffa hao ni paki-mu. Pi'ot ya maleffa hao na båla, na para enao sa' ni ngai'an un hokkok ni eskusa ga'chong. Pues ayu nai na gof ya-hu este i Rangers nai sa' didide' siha, ya ma gof tungo' håfa, in gof tungo' håfa dipotsi para in che'gue. Sa' in practice ham todu i tiempo. Ya eyi gi ilek-ta, i communication is one of the top thing to be able to communicate with your people there for you to know, for you to be able to accomplish your mission, you know, ma komprende håfa dipotsi para ma cho'gue. Sa' yanggen ti ma komprende håfa para ma cho'gue, Pues kao nina'guen lefaka. Oh, okay. You know. Pues håfa na'magof? Yanggen måtto tåtte ya todu i taotao manhålom tåtte. Manhålom para i club nai. Manggabalis ham todu i tiempo. Manmamaolek ha' todu nu, mansåfu ham todu. Tåya' nu. Yeah, tåya' chetnudan. Tåya' måtai. Eyi guihi na tiempo i un li'e' este Black Lives Matter. Kan todu Chamorro life matter too. All life matter. I'm sorry, nai. That's the way it is. Why you wanna put emphasis on Black Lives Matter? Pues guihi na tiempo nu manå'i yu' bakuku para i iyo-ku nu team. Ya gof ti hu mainen ni bakuku nai. Lao ti kombieni, ti ha tungo', ma åpmam, todu ha'. Puru disadvantage na taotao nai. Ya eyu nai na manå'i yu' ni bakuku sa' put i every unit have to have their share of blacks. Oh, yeah. Guihi na tiempo nai, ilek-hu na para ga'chong. We can have their share of people that don't know what they're doing, ga'chong, you know. But why put emphasis on the black? You know, a lot of people here that ti kombieni lao ti black. Ya håfa på'go na put i black na para ta aksepta este achokka' ti kombieni. Lachi nai enao ga'chong. Pues nu guåhu tumungo' sa' nu hu lili'e' siha fi'on ya my life matter yan i taotao-hu's life matter. His life doesn't matter 'cause he don't even care for himself too. So I don't agree with him being in my team, nai. I want him out. I don't want him. It's as simple as that, nai. Na'påra. Na'påra nai Black Lives Matter sa' ti kombieni enao ga'chong. Kao guaha otro siha na Chamoru ali'e'-mu gui'? Guihi na tiempo nu håssan i Chamoru. Guaha siha Chamoru todu, manggaige siha gi infantry, signal, communication, todu lao tåya' gi Rangers. Ya guihi na tiempo tåya' Chamoru manhålom Rangers, håssan. Pues på'go nai humuyong yu', bula siha Chamoru manhålom. Ilek-hu, hey, håfa este ga'chong. Si Ronnie Guerrero primu yu'. Håfa fa'tinas Command Sergeant Major, ilek-hu, estaba mås ham gi first tour Vietnam, estaba yu' gi artillery. Pues nai humuyong yu' gi Rangers. Mu Ranger, si Matt Charfauros, Command Sergeant Major lokkue'. Lao tåya' na malak Vietnam. Lao humålom gi Rangers nai, ilek-hu. Mana'adolok hålom i Chamoru gi Rangers på'go nu, annai humuyong yu'. Lao estaba, tåya' malago', ilek-hu. Sa' to be in there nai, debi di un, you have to be mentally and physically fit. And not only, just to get in, para un hålom ha', you know. Once you get in, nai, you have to use that mental and that physical issue, nai, to where it's needed. Åhe' ti para un hålom sa' put i hoskio todu. Lao yanggen hoskio ti siña un usa titanos-mu, ni håfa bali-mu. Ti båli. Sigi nai. So, debi di un usa ni i, yanggen physical nai debi di un usa, tumungo' umusa when the time arises. Ini tiningo', common sense nai, initiative todu, un tungo' put manera, håfa siha para un cho'gue, para humånao guatu, håfa siha nu un nisisita, håfa nu para en che'gue, håfa yanggen duru manmapakke hamyo, håfa nu para en che'gue yanggen ti kulan ti manmalingun hålom hamyo, o ti tåya' siña manmayuda hamyo, håfa para en che'gue nai, you know. Ayugue' na usa i titanos-mu nai, i tiningo'-mu. Yanggen tåya' nai, achokka' dångkolo taotao-mu nai, hoskio nai, tåya' titanos-mu nai, pues ni håfa bali-mu nai. Ti båli. Kao mana'espiha nu siha i sendålun Chamoru? Hunggan nai Vietnam, hunggan nai mana'espiha ham sesso, yanggen, ti mana'espiha ham, yanggen mana'espiha ham, in agradesi, I mana'ali'e' ham giya pues manggimen ham or whatever, no, manbulåchu, manadagi, anggen ti siña esta manguentos i fuma'nu'i, pues este manadagi på'go Chamoru. Este, just for, para entertainment ha', nai, you know. Lao kada manhåsson i Chamoru, Tuming, achokka' i airport, achokka' månu. Nangga tuming ya bira tåtte gi lancho nai. Ya i lancho nai, Vietnam. That's the slogan back then nai. I lancho Vietnam. Ya kada un sodda' Chamoru nai, ayu guåhu på'go bai flight lancho nai, you know. That's the terminology they use every time nai. Na'magof ayu na klåsen kostumbre nai. Sa' ayugue' na klåsi mana'akomprende nai. That's how we are able to communicate, and everybody understands that, you know. Ayugue' siha no, I miss all that, like, you know, I miss that. Håfa opinion-mu put i enemigu? Guaha, he's got his belief nai, guaha no, guaha hinengge-ña nai, enemigu nai. Guaha hinengge-ku nai. Pues guaha hinengge-ku nai. It's either me or you nai. And by God, it's gonna be me that's gonna live. It's you that's gonna die. Sa' my belief is different from yours. Yes, I'm with the United States Army nai. And I got a job to do and was trained to do it. And I listen to my orders and stuff like that. I don't listen to the enemy nai. Because the enemy don't, as a matter of fact, they don't even pay me. They don't pay my salary. They don't cover my insurance, you know. I mean, it's just that basic, that elementary, you know. It's not sophisticated. It's how minute it is nai, you know, how it might not mean much nai, but it means a lot, a hell of a lot to me. Ya put i taotao Vietnam? Guaha siha no ni ilek-hu i, they wanna survive, they want the help of the US. Guaha i, they don't want no part of the US. But everybody's entitled to their own opinion nai. Lao guåhu nai, bai sangåni nai, I'm US nai. Pues anggen ti ya-mu nai, pues ta aseparado nai. Mungnga nai para ta kombension, para ta argumento, solu ta apaki nai. O ti mo'na ya, ti mo'na ya, you know. Put i manma'gas siha, put i ma'gas-mu siha gi Vietnam. Håfa siniente-mu put ayu siha? Guaha no, guaha maolek na ma'gas. Guaha båba. Kochinu na ma'gas. Parehu ha' yan achokka' håfa ginen na cho'cho'. Guaha i ha tungo' i che'cho', ha tungo' chumo'gue i che'cho', ya ha chocho'gue i che'cho'. Guaha i mana'ma'gas, ya ha abuse, sa' put i ma'gas gue'. Ya ayu tiningo'-ña, i para abuse his authority. That's all he knows. So, håfa månu yu' på'go na para un sigi ha' tumattiyi, you know. Yeah. Este un su'åya, un sangåni na para no, either cho'gue no somewhere else, or na'hånao somewhere, lao ti siña na bai hu såga guini ya bai hu kurihi ga'chong sa' no, ti kombueni, you know. Kao parehu siniente-mu put i militåt, i setbisio despues di gera yan åntes? Håfa kumeke'ilek-mu no, be more precise than that, no. Kao parehu siniente-mu put i militåt gi durånten i setbisio-mu yan despues di? So, in other words, eyi bai hu sangåni hao, håfa na diferensia ni estaba gi militåt yan annai ti estaba gi militåt. Yan annai ti estaba gi militåt nai, hoben yu' dimasiåo. Ti meggai tiningo' nai ya i finañaina si nanå-hu tatå-hu. Lao, I wanted more nai. I wanted to do something nai. Sa' eyi hunggan si nanå-hu tatå-hu ma tungo' i che'cho' ya i priority gi i para bai in mås manggai tiningo' ya bai in tungo' chumo'gue Ya in fanå'gue håyi siña nu ni malago' tumungo' nai. Håfa in che'che'gue nai. Lao i militåt nai sa' nu esta manma-program, you know, siña taotao, they were organized, supposed to be, you know. Esta guaha ofisio-mu, an infantry guaha ofisio-mu, as an infantry ti parehu ofisio-mu yan i medic. Siña i infantry, siña i medic. Lao todu posision gi militåt nai, they've got a mission, they got a job, a specific job. And that's what they do, is that job. And you have to be good at what you're doing, you know. Anggen medical, pues debi di un maolek na medic. Parehu yan este huyong nu anggen trash collector, debi di un maolek gi trash collection, you know. Anggen electrician, no, debi di un maolek electrician, that way, you know, siña ma konne' ta'lo, ma sangåni bisinu na, ilek-ña maolek este chagi nai. Lao i militåt nai sa' mås organized, manma-program todu siha na taotao nai. Ya it's mandatory nai. Ai, ti mandatory. Mandate på'go nu. Manma-mandate nu siha na taotao na para u ma cho'gue i che'cho'-ña. Anggen ti ma cho'gue i che'cho'-ña nai, so they have to take action nai on them. Either ma court martial nai, disciplinary action, yan ma disarmable, discharge nai. And that's what I don't want. I want an honorable discharge nai, I want to do a good job nai, you know. Lao it's a difference. Ai, ti puede mås man-organize, sa' man-organize siha na taotao. Lao ayu manma-program siha na taotao, i siha para un cho'gue. Håfa taimanu siha para un cho'gue. Pues un enhance ni mås guaha tiningo'-mu mås didide' nai. Ya pues un enhance ayu i dipisi para un cho'gue nai, you know. Lao manma-program este militåt, you know. That's the difference there, you know, between program yan mapoksai si nanå-mu, tatå-mu. Sa' maolek si nanå-hu, tatå-hu, manmalåte', ma tungo' håfa bidå-ña. Ya ayu i mås impottånte, para bai fansåfu todu, you know. Hunggan i militåt, ayu i impottånte para un fansåfu nai. Lao anggen måtai hao, pues ta håfu hao. Sa' guaha replacement siha. Guaha siha nu para u take over nai. Para u tinahgue. Yeah. That's the difference then. Ti hu overboard, no? No, no. Hu agradesi na i hu hungok i estoriå-mu. Kao guaha espesiåt na okasion, kao un li'e' si Gobetnu Camacho annai ha bisita guatu nu Vietnam? Hunggan nu, ti hu li'e', lao hunggan nu. Pero si Bob, lao, you know, I don't go to those occasions. And usually, anggen guaha chåket taiguenao nai nu, sa' guaha na biahi na gaige guini mågi na ma R&R yu'. Guaha na biahi na I appreciate them coming nai. And I brag about it to the other troops nai, that that's a governor from Guam, you know. Lao I don't make it a point ayu i para bai hu, hånao para bai hu li'e' sa' nu, hu tungo' na ti guåhu ha', hu tungo' na meggai. Meggai siha, achokka' ti Chamoru manmåtto siempre ya bula taotao, pues ayu i para ta inainusa hålom achokka' mana'achige' todu nai. Mås ti månnge', ti månnge', ti mappot iyo-ku impression ti siña un enjoy maolek hao nai. Ni este para un enjoy hao nai. Sa' un na'inainusa hålom, achokka' håfa nu. So, when they come, ayu i I appreciate it and I admire them nai, and I thank them for being there nai, acknowledging that the people from Guam are there and, you know, they're there not because they're the U.S. military, but they're there because of Guam. They're from Guam, and they'll tell everybody that, "Yeah, I'm in the U.S. Army, but I'm from Guam nai. I'm here because my island, I support my island," you know. Ayu i iyo-ku nu mentality na taotao nai, you know. Kao parehu siniente-mu put i militåt, i setbisio, esta hu faisen, no, lao ayu na kuestion ayu i, pues, despues di, håfa på'go siniente-mu put i militåt, sa' esta makpo' nu Esta, yeah, ayu i, Hu na'ya este impresion, no. Eyi, hu agradesi siha manhålom ni. Ya eyi ilelek-hu i anggen humålom hao nai, ya guaha cho'cho' para un cho'gue nai, cho'gue. Mungnga ni po'lo esta otro biåhi. O ti ma tungo'. O eyi puru eskusa nai. Eyi ilek-ta eskusa, no, you're never gonna run out of it, you know. Pues guåhu nai eyi, I'm always doing something constructive nai, something productive, maybe not to the extreme nai, but something in my capability that I can nai, you know. I will do it, eyi ti ya-hu nai para bai hu haggan nai, gof ti ya-hu. Ya eyi guaha na hu li'e' siha, i militåt siha, I admire them, continue to do good job nai. Yanggen humålom hao gi base på'go, no, sa' guaha iyo-ku ranger sticker gi pickup-hu nai. Rangers lead the way nai, ilek-hu, at least in tingo' nai, no. Ilek-hu, I admire you for acknowledging that nai, you know. Ilek-hu, thank you. I che'lu åmko' lokkue' si David nai. Gaige Washington kada måtto yu' mågi, no. Todu i tiempo guaha siha chilili-hu nai. Eyi pertaining to Rangers nai. Sa' admire-hu eyi che'lu. Ilek-ña, annai masodda' Vietnam gi first tour nai. Ya atan hu ilek-ña, Brad, no. Ti maolek ta'lo. Ilek-hu, ha? Na'påra enao na kuentos. Hunggan hågu i åmko' nai. Lao again nai, doesn't give you the authority to have that mentality nai. Sa' chume'lu na dos. Maseha un sångan lokkue' no, bai sigi ha' manaitai. Lao mungnga nai, måtai hao ya ti hu li'e' hao, sa' na'påra, na'påra enao na kuentos. Sa' ha tungo' ha' fisio-ku nai. Ya hu sångan ilek-hu eyi, para bai hu sodda' kapasidåt-hu nai. Håfa siha siña hu cho'gue nai. How far I can go. What all I can do. And that's me. You cannot take that away from me. That's my life. That's my way of life. I para bai hu tungo' siha na hunggan hu cho'gue este siha, hunggan siña hu cho'gue. På'go ti siña, you know. Kinu eyi ekua' ti hu tungo', you know. Do I make sense? It makes sense. Pues guåhu lokkue' ti ya-hu eyi ti hu tungo', ketungo', you know. Lao todu i tiempo-mu nai, la'la' hao nu, tåya' tiningo'-mu, ti siña. Yeah. Fino'-mu excusa. Ni ngai'an hokkok. Ya siña repetition guini gi excusa lokkue'. You could use the same excuse every time. Håyi un taotao lini'e'-mu, pat ga'chong-mu, pat ma'gås-mu, ni kabåles i bision-ña, ni båtbaru, yan ha difendi maolek siha i taotao-ña, pat i mangga'chong-ña siha? Ai, makkat enao nu, eyi, sa' guåhu na taotao eyi, I always refer myself, and I don't like to compare myself with others. What you're capable of doing, that's good thing. What you're able to do and what you've done. So, we might be different, håfa, no, siña buente ti parehu nai. Håfa siña hu cho'gue yan håfa siña un cho'gue. Håfa ti siña un cho'gue yan håfa ti siña un cho'gue. Ti siña nu hassan parehu nu nai. Pues eyi ma ti ya-hu kumompåra nai i guåhu yan otro na taotao. Ti, sa' ti bisio-ku ti, that's none of my business. Eyi yanggen håfa bidadå-mu maolek nai, hu respeta hao nai. Lao eyi para bai hu sångan na maolekña hao ki hågu, o maolekña hao ki guåhu nai. Nu, ti kombueni yu' siha, todu i tiempo hu atan eyi para u balålålan siha, todu i tiempo mo'na. Ya eyi ta fana'akomprende nai. Mungnga nai eyi maolekña hao sa' taiguini yu', taiguini yu' pues nu mana'ala yu'. Pues ti siña mana'akomprende. Pues ti siña mana'akuentusi, you know. That's one of the reasons why Mainly that I don't compare myself with others, nai. Ti, anggen maolek bidadå-mu, then I acknowledge that hunggan maolek bidadå-mu, nai. Lao ti nai maolekña yu' ki hågu, o maolekña hao ki guåhu. No. Balance todu i tiempo, no. Maolek. Håfa ma tratå-mu despues di gera, anai un bira hao tåtte gi familiå-mu, pat gi tano'-mu? Håfa, no? Håfa ma tratå-mu despues di gera, anai esta munhåyan hao, no? Anai bira hao tåtte gi familia, no, håfa taimanu ma trata hao? Håfa kemo'gue trata? Put ehemplo, no, taiguihi giya Amerika, ni eyi anai ma bira siha tåtte ginen Vietnam, eyi manmachånda, ti ma atende, taiguihi na klåsi, ni eyi. Guam nai, bai hu sångan, no, Guam, ma gof atende i taotao-ña Guam nai. Ti tåya' nai i baby killer, murder, giya Guam. Si tano'-ta Guam nai, they appreciate our people nai. They've always appreciated our people. They've never been negative. They've always been positive with our people. Anai måtto lågu Amerika nai, eyi murder nai, baby killer, todu. Ti atende nu siha nai. Hu fatkilu siha. Hunggan na na'bubu yu' nai. Ilek-hu nu, eyi kana' ilek-hu nu, guåhu, I'm supporting the US nai, under the American flag nai, todu nai. Pues ennao på'go para in sångan nai, este mågi giya Amerika, enague' palåbras-miyu. Mongge i titanos-miyu na manggaige. Ha? Pues, eyi hu disatende nai. Hunggan, especially on my first tour, when I came back to the mainland, la'nå'che. Puru ha' man negative na taotao, gi ga'chong. Guaha yanggen humålom gi tavern på'go, pues nu, even the Vietnam, eyi ti ya-hu kuentos nai. Pues, hu su'åyi. Anggen hu su'åyi este taotao nai, mungnga yu' ma espia. Sa' komu un espia yu' nai, makpo' ha' nai. Hu na'dongdong yu' that way ti un espia ta'lo. You know. Pero humålom yu', humålom yu' relocate para otro lugåt, I mean, another location, pues, hu enjoy, pues, måtto ta'lo nai. You know, komu hu kuentutu siha, ka? Ya hu na'sakko' ta'lo. Pues ma'pos yu'. Sigi kostumbre-ku na taotao nai, eyi esta hu su'åyi, pues na'påra. På'go ni un espia nai, pues ti malago' pumåra, pues maila' ya bai na'påra hao nai. Okay? That's the way I am nai, you know. Lao ai ti nai pakpak nu ai, bai nå'i hao nu, chånsa-mu ya un na'su'åyi ya un na'påra, you know. Fafa'taotao. Lao hunggan malågu Amerika gof adide nu i para u ma criticize siha i ginen Vietnam siha na taotao, no, ya manlachi, dångkolo lachi. Ilek-ta ginen manage i American flag, ginen eyi lågu. Ai ti ginen Guam. Sa' yanggen ta flag Guam. Lao eyi lågu, the flag, no. Pues para u ma sasak na påra ga'chong. Kao kontentu hao ni setbision-mu ni ma ofresi hao komu beterånu? Håfa kumeke'ilek-mu nu kontentu? Kao kontentu hao ni setbision-mu ni ma ofresi hao ni esta beterånu? Do I appreciate what I went through in the military or? Hunggan, pues på'go na beterånu hao, kao eyi setbisio siha nu, kao un agradesi nu, pat håfa? Yeah, I hardly, eyi, guåhu nu, eyi, the only time I'm negative nai, eyi yanggen guaha nu, guaha mo negative giya guåhu nai. Lao, I don't have no regrets on nothing. Even in the military, sa' nu, I did all, todu cho'gue håfa dipotsi bai cho'gue gi militåt. Yan anai lålå'la' yu'. And ya siña hu cho'gue. Hu agradesi todu siha, pi'ot i militåt lokkue' nai. Sa' nu, ha nå'i yu' chånsa ni Bai hu cho'gue siha, dipotsi håfa bai i malago'-ña ni siña hu cho'gue. Ai ti bai hu cho'gue i malago'-hu ha'. Eyi guaha nu alikramiento siha. Ya ma tattiyi todu. Ya manå'i yu' oportunidåt bai to be in that caliber ni bai hu cho'gue yu', you know. Pues tåya' iyo-ku ni regrets, as a matter of fact, no, at times I look back to anggen gi håfa siha bidå-hu siha gi militåt nai. Anggen Ranger hao, manmuno', este un chocho'gue. Eyi, ambres guåhu sometimes, håfa malago'. Sometimes eyi kuentos sin maisa yu' ni, håfa na hu cho'gue nu siha ni. Despues hu oppe yu' lokkue', bai li'e' ni håfa siha taimanu ni, håfa taimanu siha ma cho'gue ni, gof siña ma cho'gue. Mungnga yu' para un sangåni na taiguini ma cho'gue-ña, sa' esta hu cho'gue, no. Pues esta hu tungo' ni, hu tungo' ma cho'gue-ña, you know. Sa' esta nu, esta ginen ennao na chålan, you know. Ya ha nå'i yu' i setbisio, oportunidåt para bai expand hu ni, you know, to further my needs, you know, to further my endurance of what all I can do and stuff like that, you know. And I appreciate the military a lot. And anai humuyong yu' nu, eyi hu agradesi todu. I ain't got no negative things about the military. It's always, siña guaha nu ti komprende lao, again, I oversee that compared to todu i minaolek siha ni hu experience ni, that I endured and stuff like that, you know. Håfa siha maolek para hågu yan håfa ti maolek gi setbisio ni taiguihi para i beterånu? Eyi i VA ha', eyi tinahong hospitåt. Ya tinahong nu staff ni para un ma kurihi gi håfa i problemå-mu ni para un ma atende, you know. Ya i appointment, an manacha'go siha appointment ya, you know. Lao eyi mås ki i VA hulo' dikike' na lugåt ya lameggai guini na VA ya put appointment yan, achok guaha appointment meggai taotao ya didide' na staff, you know. And there's a lot of them, ai ti guaha eyi to see. For example, eyi ma schedule para i psychiatrist si Doctor Gio. Pues ti guaha eyi ma schedule para si Doctor Gio, eh. Lao unu na Doctor Gio guaha. Unu na psychologist guaha. Lao kuånto nu, kuånto siha para li'e'-ña ni, lameggai. Ti unu sa' nu, hunggan nu post-traumatic syndrome ni. Ya ennao bai hu estera, bai hu na'mesngon ni. På'go nu hu tungo' håfa si doktot ni. Estaba ti hu tungo'. På'go nu hu tungo'. Pues, eyi båsta mama'kaduku sa' ti kaduku. Espia empeñu ni para un la balansia nu didide' gi para un la mås positive ni ki ti para negative. Sa' any negative para non-production ennao ni. Problema ennao. Ya tåya' siempre nå'mo na sigi hao muliliko'. Sigi hao muliliko', ti un tungo' håfa muliliko'. Sigi hao muliliko' yan i bibå-mu. Pues, check yan, tulaika yan na'balansia ni, at least na'balansia ni. Anggen ti siña na'balansia, pues, enhance yan na'lamaolek ni. Mo'na. Ya annai siña un li'e' siha håfa bidådå-mu, siña un komprende siha håfa bidådå-mu. Siña un komprende håfa na un cho'gue. You know, siña un chocho'gue, siña un tungo' håfa na un chocho'gue. You know? Pura elementary nu siha. Lao, if it has to be elementary, then so be it. But again, na'balansia mo'na mås komprende nu na'balansia. You know, pues nu eyi mås Mås ya para un na'ginånsia todu i bidådå-mu nai. Ni para un para positive nai, instead of being negative, you know. Kao mås fitme i hinengge-mu put siudadånu Amerika, pat kao guaha dinida despues di gera? Kao mås? Kao mås fitme i hinengge-mu? Ni gera? Gi siudadånun Amerika. Pat kao guaha dinida despues di gera? Siudadånu, håfa na siudadånu, no? Maybe citizen. Kao mås, no? Kao mås fitme i hinengge-mu ni på'go ni ayu i citizen Amerika, ayu i put i sumaonao hao ya beterånu hao? Ayu na bira tåtte, Guam. Despues di gera nai. Annai munhåyan gera un bira mågi Guam sa' no. Este na si nanå-hu yan tatå-hu nai, ha påkko siha nai. Yan i dåtto nai bai ma draft nai. Ya todu kumbueni siha i fina'guini-ña nai. Todu siha i taotao siha guini ni åntes ayu i manggof gai respetu, mana'akomprende, ma tungo' manguentos, yanggen manguentos ayu i ti dångkolo na palåbra, ayu i kulan håfa ilek-ña nai. Un tungo' håfa nu ma sasangan. Ai ti ma kekekonfuse hao. Ayu i mana'kekekomprende hao. Ya ayu i siña mana'komprende. Anggen håfa ma sångan nai ya para un komprende, kinu para un confuse. Lao Amerika nu mampos meggai na activity gi lågu. Mampos meggai na kosas, achåki siha nu i para un mås libiånu. Ti ni mås libiånu malago' i bai cho'gue håfa siha siña hu cho'gue. Maolek ni libiånu. Lao put håfa na para un libiånu, no, si akåsu para un mås meggai tiempo-mu para un lå'la'. Todu tumungo' siempre na manhånao, lao para håfa na, ayu i malago' yu' bai hu cho'gue, bai continue chumo'gue håfa siha siña hu cho'gue, you know. Ya håfa siha siña hu accomplish nai. Kinu ayu i ti siña, ti siña, ti siña. Sa' ayu lågu nu, it's better if you use this. It makes it easier, no. Anggen ennao para ta spipiha easier ya yu' nu. Ha na'fanggague todu nu siempre tangokko nu. That's per se, honey. We can only depend on that now because it's easier, no. Lao ayu guini para yan i kosas guini. Baratu-ña i kosas gi lågu Amerika ki este mågi. Everybody knows that, you know. Ti kosas baratu-ña kontodu i maseha gi lågu, ti siña mana'komprende. Atan i presidente gi maleffa, no, ya to be in that situation nai para un presidente nai. Ai, this is John Lujan, ho. Sa' håfa tiningo'-ña John Lujan para presidente. Ya håyi para u binota John Lujan para presidente? Solu en 60. So you have to be mentally and physically fit. Mungnga ti para un malångu ya pues para un hamaleffa ya pues para un sigi, konsigi ya pat todu manmaolek pues ti. Ya ma li'e' ni taotao na, ai, ti kumbueni nu siha ga'chong nu. Hamaleffa hao, chacha'kalalante nu. Puru hao denial, puru hao lachi. That's not a president ga'chong. No. You know? Lao, Achiki malago'-ña para presidente gi lågu i Amerika. Håfa ayu na bai fanbota taiguihi. Gof kuat si Trump ma sakette magåhet lao. Hunggan na'ma'å'ñao si Trump lao. Anggen håfa ayu gi ga'chong. Puru ha' productive. Puru ha' positive. Pues, sa' håfa na para bai hu, ya ti presidenten Guam ayu na presidenten gi lågu Amerika lao. Gof kuat si Trump lao. I'm personally, that's the way I am. Håfa na mensåhi para bisio siña un nå'i i manhoben put i militåt? Este, punålan si bisio, maski siha, si bisio pat håfa na cho'cho'. Debi di guaha iyo-mu commitment. And you, debi di un tungo' håfa dipotsi ayu na cho'cho' i para un cho'gue, ya un na'maolek hao, o mås maolek. That way siña un fa'nå'gue i los demås ni manggaige gi iya, håf taimanu ma cho'gue-ña. Ai, ti maolek gi para un, sa' put i ma'gas hao, ya para un fanmama'gas, ya para un fanma'inosente. Ai, ti ennao ma'gas. I para un fanmama'gas, ya para un puru ha' inosenten, puru ha' nilachi, puru ha' dinagi. Ti ma'gas enao. Ayu gi ma'gas i productive na ma'gas, i positive na ma'gas, i todu i tiempo dinanche. Ayu gi siha. Anggen lachi hao pues, fåna' i taotao ya ilek-hu dispensa sa' lachi yu', ya un sangåni håfa nilachi-mu. Ya taimanu yu' para un korihi i nilachi-mu. Ayu gi ma'gas. Ayu gi, actually ti nisisita ma'gas. Ayu gi che'cho' para un cho'gue, i para un na'maolek hao gi che'cho', un tungo' i che'cho', un tungo' chumo'gue, ya anggen ti un tungo' pues fanmaisen. Ya un ma korihi, ya un la'maolek. Ya siña mama'nå'gue hao, otro biahi taimanu ma cho'gue-ña. Anggen guaha lachi bidå-mu pues na'tungo' i mås takhilo' ki hågu, håfa bidå-mu. Ya taimanu ma na'maolek, taimanu ma korihi. Mungnga ma dagi, mungnga ma nåna'. Na'fakpo' gi. That way, ta sigi ha' manhånao, ta sigi ha' mo'na. Kinu, manaidu ha' guini gi, pues lao mannaotot hit. Ta sigi manmo'na, ta sigi ha' mo'na. Ayu gi nu, achokka' para un militåt, achokka' para un dishwasher, achokka' para un counselor, un tungo' che'cho'-mu ya committed hao na taotao. Ya debi di un tungo' taimanu ma cho'gue ni che'cho'. Yanggen lachi hao, pues na'tungo' na guaha lachi bidå-mu. That way mana'påra, ya ma korihi, pues ya un sigi ha' mo'na. Mungnga ni para ta na'taotao yu', mungnga ni para ta fan stagnate ha', you know. Ayu gi. Si Yu'os ma'åse' esta. Hu na'fanungo' yu' mås ni ayu i un baba hinasso-ku put ayu i håfa nu, ginen i experience-mu, ayu i fino' English ayu i iyo-mu philosophy, no? Ya-hu. Ya nu, parehu ha' yan este presu hålom ni hu konne' gi presu hålom este, meggai siha presu gi nu, ma tungo' ha' si tatå-mu, na estaba si tatå-mu. Meggai siha nu empleao, ma estaba na estaba si tatå-mu. Ilek-ña kulan ha' si tatå-mu. Ilek-hu hunggan lao again nu, guaha siha si tatå-hu nai nu, sometimes the way he approaches things is different from the way I approach things because of the way of my upbringing right now and of what I have learned. My dad learned from here. I tiningo' este mågi giya Guam. Guåhu tiningo' ginen eyu lågu, yan este mågi pues hu na'combine este dos. Ya maolek, mås maolek. Ayu gi hu cho'gue, you know. Ya ilek-ña, maski siha håfa nu lån captain nu, parehu ham este. Lao, they remember, ma gof hasso si tatå-hu, like, ilek-ña kalan si tatå-mu kalan.